man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang senina kekelengen kami i bas Tuhan. Tetap semangat lit bas kita erkite-kiteken si gejapken i bas kerina dampar kegeluhenta la pernah tadingken Dibata kalak si ikelengina. E maka tetap semangat kita ikut ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari radu ras kita ertoto. I bas kami ngataken bujur ku adepenNdu, Tuhan, mbelin kal pengarapen ras kiniteken kami man baNdu. Kam si erbahanca kata enda erguna i bas geluh kami. Kam si erbahanca kami ngasup ngangkai ras ndalankenca, termasuk i bas nurikenca. KekelengenNdu si mimpin kami, kuasaNdu si ngarak-ngarak kami, i bas kerina dampar geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami, mari si oge erpalasken kitab Yesaya pasal 35 ayat 1 seh ku bas ayat 10 si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Bagenda katana. Dalan si Badia. Gurun pasir ras taneh kerah-kerah meriah pagi iakapna. Taneh mesawang ersurak janah erbunga. Gurun pasir bungana mbue, ersurak meriah janahna rende. Gurun pasir e bali pagi jilena ras deleng Libanon. Bali mehumurna ras juma-juma Karmel ras Saron. Tep-tep kalak ngidah kehagan Tuhanta, ngidah kuasa Dibata ras kemulianNa. Tan si enggo latih pegegehilah, tiwen si enggo nggirgir bahanlah maka nteguh. Katakenlah man si tumpat ukur, "Piherkenlah ukurndu, ola kam mbiar. Reh me Dibata, ipulahina me kam. Musuh-musuhndu kerina iukum." Kalak cempang lompat-lompat desken belkih, kalak si la beluh ngerana ersurak-surak alu meriah. Pultak me sumbul lau i bas gurun pasir, i bas taneh mesawang turah lau maler. Kersik si melas salih jadi dano, i bas taneh kerah erburak-burak ulu lau. Taneh si gelgel nari ingan biang kerangen nggeluh genduari turah i je rengo. Lit pagi sada pasar i je si igelari Dalan si Badia. Kalak perdosa la lit sada pe erdalan arah e. Kalak motu la ibabaina papak kalak si erdalan rasa. La lit i je singa, la lit mentas arah e rubia-rubia si merawa. Kasa kalak si enggo ipulahi Tuhan, tupung mulih arah e me ia kerina erdalan. Alu dem keriahen seh ia i Jerusalem kerina, rende ras ersurak meriah kal akapna, seh rasa lalap malem me atena. Asa ndigan pe lanai atena ndele, lanai atena ceda. Cibarendam pengogen sebagai palas renungen i bas PA Saitun minggu enda. Janah sebagai tema emkapen malem kal ate bangsa si enggo iselamatken Dibata. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita ngelakoken PA Saitun i bas minggu enda, tentu sada hal si ibereken man banta selaku anak-anak Dibata kerna kemalemen ate. Adi kerna kemalemen ate e, banci saja secara umum sigambarken. Malem ateku adi sehat-sehat aku, megegeh aku, sukses kerina anak-anakku seh ku bas kempungku, ras kerina kai si kuperluken la pernah tulpak aku. Ras pe kerina si itotoken bagi sura-sura kal kerina i bas ngaloken ulih pertoton. Enda tentuna secara umum kemalemen ate. Seh maka adi enda terjadi i bas kegeluhenta, tentu kai dampakna ku kita? Dampakna ku kita pasti meriah ukurta. malem kel ateta nggeluh. Bagem secara umum. Tapi di balik e, lit ka kerna kiniseran tah pe perbeben. Perbeben e banci igambarken alu nggeluh i bas sakit-sakiten, mesera baban geluhna, melala si man totonkenna man Tuhan, tapi seh i bas paksa enda langa lit jawapen i bas Dibata nari. Anak-anakna la bagi ukurna ras si debanna. Tentuna enda kiniseran. Kai dampakna adi enda si nanami? Dampakna ku bas kegeluhenta emkapen. Labo kita ngasup ermeriah ukur. Suasana hati tidak bisa dibohongi dengan penampilan arah ayonta. E maka tentuna ngaruhna enda man banta. Katawari paksa pe kita kelsehen, jungut-jungut, bahkan picet ukurta. Arah dua gambaren enda, uga maka kita banci tetap ndatken keriahen ukur, tetap semangat i bas ndalani kegeluhenta. Kai enda harus si jadi gelemen? Sebab adi nggeluh kita i bas doni enda, labo lit kegeluhen i bas doni enda kerina bagi sura-suranta, me bage? Tentuna lit ka nge enda hal si terjadi si la bagi ukurta ras la bagi sura-suranta, bahkan di luar logikata si terjadi. Tapi arah kata Dibata si menjadi renungen enda, mari kita kerina, kam ras aku, erlajar kita arah kata enda. Sada hal si idah erpalasken perikopta enda. Kata enda kata persinget si ibereken Yesaya man kalak Israel. Ras kata persinget enda si ipeseh sope denga ibuang ia ku Babel. Jadi engkai maka ipersingeti kin bangsa enda? La palah bangsa enda kita pe perlu nge ipersingeti rusur erpalasken kebenaren kata Dibata. Tapi bangsa Israel enda diingatkan oleh Yesaya, sada lebe erkiteken bangsa enda lagu langkahna kerina lanai payo i adep-adepen Dibata. Si peduaken, ia kerina i bas lagu langkahna enggo nilah i bas sura-sura Dibata. Si peteluken, bangsa enda terkenal e me kap sifatna si mekeng man katanken. Bandel. Jadi adi kalak bandel ntah pe mekeng, jago kapna bana, payo kapna bana. E maka kata enda ipersingeti. I bas Yesaya mpersingeti bangsa enda, sura-surana gelah bangsa enda i bas ndalani kerina ulih perbahanenna e. Amin pe jumpa kiniseran, si la bagi ukur, tapi bangsa enda tetap megegeh i bas kai si terjadi i bas geluhna. E maka kai si terjadi i bas kegeluhen bangsa enda ketika Asyur memperbudak bangsa enda? Kiniseran mesangat kal inanami bangsa Israel. I bas si mesangat e me perlu ia i jenda mengambil makna bahwa kiniseran e bukan berarti Tuhan meninggalkan anak-anakna. Tapi arah kiniseran si inanami bangsa Israel, i jenda teridah sura-sura Dibata untuk mengedukasi bangsa ini, mendidik bangsa e, gelah arah pendidiken si inanamina i bas kerina kiniseran-kiniseran e, enda bentukna uga cara Dibata ncidahken kuasa ras kekelengenna man bangsa enda. Jadi mungkin di luar logikanta, adi keleng kin ate Dibata e man bangsa enda, kenapa mesti bangsa ini ndatken kiniseran, ninta me bage. Tapi ingat, cara Tuhan mendidik kita selalu cara yang tepat. Sebab i bas Dibata menilai kita selalu tepat dan benar. Tapi adina menurut pemahamenta langa tentu pas i adep-adepen Dibata. Tapi cara Tuhan mendidik, menjadikan, menyediakan segala sesuatu man banta pasti selalu si terbaik. Em bedana kita ras Dibata. Jadi alu litna kita ngidah kai si ikataken Yesaya erpalasken kata enda. Uga cara Dibata bertindak, uga cara Dibata ngerunggui, uga cara Dibata menyelamatkan bangsa ini, dan uga cara Dibata menyertai bangsa enda. Adi sioge ayat 1 seh ku bas ayat 10, tentu enda jadi sada penguatan man bangsa Israel, termasuk pe man banta. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun bas minggu enda, kai nge enda si banci sibuat maknana? Sada lebe, ngerana kita soal kiniseran. Kam ras aku lit nge kerina kiniseran si pernah sinanami. Bahkan kiniseran e seh asa genduari lalap kiniseran e nderpa kegeluhenna. Tapi siidah i bas kiniseran, Tuhan la pernah tadingkenNa kita. Di dalam lukaku, di dalam dukaku, di dalam situasi pergumulanku, Allah turut serta ras aku. Engkai maka kita pang bage ngatakenca? Adi la kin erkite-kiteken perkuah ate Dibata, adi la kin erkite-kiteken kuasaNa si nemani kita, nen perbebenta e lo kita ngasup ndalani kegeluhenta. Tapi di balik pergumulan kita ada Tuhan beserta kita. Mbelin pe pergumulen perbebenta ngasup kita nggeluh i bas doni enda. Beraktivitas, ngasup kita PA, ngasup kita ndalani geluhta. E sada hal si perlu menguatkan kita. Si peduaken, ngerana kita soal keselamaten, enda keselamaten si kin Dibata merekenca. Cara Dibata menyelamatkan manusia, e me kap mereken serpang pulah. I bas Ia mereken serpang pulah e, endam si iungkapken arah persinget Yesaya man bangsa Israel. Uga segala sesuatu akan diubah. Si kin enda di luar nalarta cara Tuhan mengubah segala sesuatu penderitaan itu menjadi satu hal yang membawa kebahagiaan. E maka keselamaten si ialoken kita i bas Dibata, erkiteken cara Dibata mere serpang pulah man banta, sidatken solusi i bas segala persoalan. Ras pe, i bas keselamaten si iberekenNa man banta, lit kepedulian Dibata man manusia. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit dua si menjadi penungkunen, si pemena. Kuga nge banci kita Saitun enda ermeriah ukur ras ernalem ate? Adi reh buena perbebenta nggeluh perban umur pe reh gedangna. Sada hal lebe, tentuna melala perbebenta. Tapi ingat, ula kenca uga buena perbeben rikutken umur si enggo nggedang e, pinakit ras si debanna kerinana. I bas perbebenta si cukup melala e, perjalanan hidup si nggedang e, perkuah ate Dibata erbahanca kita tetap ada sampai saat ini. Kita ada, kita berada di dunia ini, semua oleh kebaikan dan anugerah Tuhan. E kam erbahanca dat kita keriahen, e kam erbahanca dat kita ketetapen ukur ernalem man baNa. E maka Paulus ikatakenna bas Pilipi 4 ayat 4, "Sekali nari kukataken man bandu, ermeriah ukurlah i bas Tuhan, sekali nari ermeriah ukurlah." Rahasia hidup enggo datna nggeluh ras Dibata. Di balik segala pergumulannya, sukacita hidup bersama Tuhan la pernah bene bas ia, sebab enggo nanamina kekelengen Tuhan, bage pe perkuah ate Dibata si nemani ia. Kita pe bage. Si nomor dua, rusur kal nge si begi nina teman, kata Dibata si bahan cikenta ras lanamta. Adi kita erdalan ndauh ras erbaban berat, gelah ula kita celus, ras la mesui takalta i bas ndalani geluh enda. Uga nge maksudna teman, turiken penggejapenta. Adi turiken penggejapen erpalasken pernyataan i bas penungkunen nomor dua, tentu mungkin kam ras aku beda kari penggejapenta kerna kata enda. Tapi ibabai kami erpalasken teks enda si menjadi renungenta. Maksudna i jenda emkapen. Melala kal persinget ras perhatin Dibata bage pe kepedulinNa man banta si iberitaken arah Kata Dibata. Kata Dibata e sebagai tendang kegeluhenta, si nerangi perdalanenta, si erbanca terang pengenenta, jelas pemegita, lit denga penggejapenta kerna cara Dibata engkelengi kita. Kerina e ituangken erpalasken Kata Dibata. Jadi adi enda si ban jadi ulu gegeh persinget man banta, melala pe perbebenta la pernah kita celus. Lit lalap gegeh si ibereken Tuhan. Enda maksud daripada pernyataan si nomor dua. Terdauhen asa si lengkapi bas PA Saitunta minggu enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kerina. Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Bujur i bas kekelengenNdu, Tuhan. I bas ngikuti PA Saitun kerina saitunndu, bereken gegeh kengasupen. I bas Kam ngarak-ngarak ia kerina, Tuhan, semangat guna ngaloken kataNdu e, jadi tendang kegeluhen man bana. Bereken semangat e tetap menyertai kegeluhenna. Situasi kai pe si inanami saitunndu paksa enda, Kam tetap ngatakensa la pernah tadingkenNdu ia. E maka ipegegehiNdu, ipengasupNdu ia ndalani wari-warina. Temani ras kekelengenNdu e, Tuhan, si jadi ulu pergegeh man kerina saitunndu. I bas Kristus enda me iarapken kami ras pertoton kami man baNdu. Amin.